Bula! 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 Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu na nha kanal. Nha nomi é Nilton Levy e uh, si bo inda ka inscrito, N ta konvidau a bai la di baxu a klika na inscrever-se e ativa sininho. Dja sta? Ok, então põe gosto antes de continuar o vídeo. Dja sta? Merci! Nhos ser benvindu na nha kanal, nu sta ben fala oji di Manga di Mayra Andrade. Exatamente, novu álbum di Mayra Andrade dja sta ta sirkula na tudu plataforma digital. E sai 8 di fevereiru. Uh, sinseramenti, eu gostei. E bu ka sabe ken ki é Mayra Andrade? É kel minina li. Antis di fala di novu álbum di Mayra Andrade, nu ta pede nkorda kes álbum ki el ten lansadu ao longu di si karera. Na 2006 el lansa Navega, 2009 el lansa Stória Stória, na 2010 el lansa Stúdio 105 y na 2013 el lansa Lovely Difficulty. Izatamenti, dipôs di ter konxedu álbuns di Mayra Andrade, gósi nu ta ben entra pa Manga. Manga é si novu álbun ki sai es anu, 2019. Pa fla nhos en partikular, N obi tudu kel tema, é un álbun ki ta da-u gostu a kre más. E Mayra Andrade ben mutu fórti i mutu disiziva di kuzê ki el krê. I nes novu álbun el dimostra isu. Pa fla tanbê ma nes novu álbun di Mayra Andrade Bu ta tirmina di obi, ta da-u vontadi di obi di novu. É un mistura di sensason di kalma, trankuilidadi i vontadi di voa. Ten gostu di manga rialmenti. Óras ki bu tra un padás, ta da-u vontadi di kume más. I óras ki tirmina, bu ta lenbe simenti. Más di ki un viajen, é sensason di txiga un portu sigura. Pa mi, es álbun di Mayra Andrade é diferenti di tudu kes álbun ki el ten stadu ta aprizenta nos. I até forma di trabadja-l, ritmus ki el traze i kel mistura torna álbun totalmenti diferenti i úniku. So pa bu ba obi pa bu xinti kuzê ki N ka ta fla nhos. Kuzê ki motiva-m a faze es vídiu foi un diretu ki Mayra Andrade faze na altura di lansamentu di es álbun. El staba na kamarin, na show ki es staba ta daba na Fransa, la na Nice. Nton, i foi la ki es asisti lansamentu di es álbun ki es sta, sima N fla nhos, spadjadu pa mundu. Pur isu, N ta ben li partilha ku nhos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Manga! Sima nhos a rapara foi un alegria lançamento des álbum. É sempre bom né nascimento di un novu obra e Mayra Andrade certamente sta muito feliz ku es projetu. N pode fla nhos ma es simia es manga há 3 anu atrás e hoje nu ta ben recolhe fruto des projetu ki para além di konta ku múzika di autoria di Mayra Andrade també tevi priviléjiu di ten grandis otus konpozitoris. Em partikular múzikas ki más N gosta des álbum é Tan Kalakatan, Sertamenti un konpozison di Prinsesito ka meste nen ben faze txeu invistigason pa sabe. N gosta des tema, di forma ki Mayra Andrade kanta-l i ropajen ki el da la na final N atxa super interesanti i kel mistura di ritmus fika mesmu maravilha. Tanbe ten tema Mais. Es tema N adimira forma ki Mayra kanta-l i N gosta txeu di kel konpozison. Ah, ken ki sta por detrás des kompozison sertamenti konxe. Sta di parabéns Mayra pa temas ki bu skodje pa álbum y pa ritmos ki bu traze-nu, sertamenti é más un susésu, ok? Bo ki inda ka obi, kóre ba obi, dexa gostu, dexa komentáriu y fla kuzê ki bu ta atxa des artista kabuverdiana ki en partikular N ta adimira muitu. Bon pesoal, di nha parti é tudu, muitu obrigadu pa akonpanha y one love! Pull up! Pull up! Pull up! Dexa livre pensar Kel ki realmente min é Cor de canela, um doce margos e laranja Porta página boa, dengosa verde na prosa Um local na mega boa, de puri que me Céu, não, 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 pá, pá, pá. Pull up! Pull up!